What's good, family? Welcome back to another video. ¿Qué onda, familia? Bienvenidos a video nuevo. I saw this video on my YouTube homepage and I thought it would make for a great reaction video. This is Trueno, Hace, 100 flows in 3 minutos, freestyle sessions, and damn. I haven't reacted Trueno in a long time on this channel, so I figured why not? You know, I like Trueno, you like Trueno, that's why you're here watching this video. So yeah, let's not waste any time. Vamos a velar. Yeah, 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 yeah. Yeah, papi, yeah. Yo le doy a la tercera, papi, como ninguno se espera. Mando todos los golpes a la pera, yeah. Quieren rapear contra tono, pero no pueden porque en la carrera le voy a ganar la primera. Quieren competir conmigo, pero nunca se lo espera. Pasamos de quinto escalón, subimos las escaleras y ahora vamos para arriba. Aunque todos miran que tú sabes que lo escuchan todos los pibes, todas las pibas. Págala a la policía y para los sortiva. Tú no dices la verdad, nunca gastas saliva. Como Alibaba, para mí no, lo hago como mi papá. Hijos de puta quieren rapear este flow de verdad. ¿Quiénes somos los que representan en la ciudad? Oh my god. Oh, coño. Dios mío. I was recently informed that Trueno's padre was a rapper, was un rapero antes. Yeah, I did not know that at first, which makes a lot of sense. It makes a lot of sense why Trueno was so polished at such a young age. I remember reacting to the Bisa Rap music session, and I believe he was como 40. He was like 19 years old. I think he was 19 years old when he was doing that. And yeah, like it perfectly makes sense why he's so polished and he's worked on his craft through the years. Like his father was a rapper, and he probably instilled that in him from a young age. So yeah, I did not know that until now. Papá, hijos de puta quieren rapear este flow de verdad. ¿Quiénes somos los que representan en la ciudad? Estamos en dentro, tú lo sabes, motherfucker, ya tú sabes quiénes tenemos la clave. Todos esos raperos no son gachos, son solamente los aves, Es nomás que sea la clave o que se avecine. Yo hago películas y no son de cine. Hey, quieren que el rap yo los elimine. Pueden que yo termine primero, pero si quiero, puedo ser como un motherfucking carnicero porque le corto los cueros. Primero, oof, that flow, bro. That flow is it's so catchy, man. It's perfect, bro. I love it. I love it. Cuando vengo del guero, ya tú sabes qué va a ser. Puedo ser como un motherfucking carnicero porque le corto los cueros enteros. Cuando vengo del guero, ya tú sabes qué va a ser acá el vocero. Vocero de estilo, no tenés nada. Motherfucking negative, rimas te clavan, ya. Estos fiestas no son rimas preparadas, por eso soy como el clima, te la clavo como espada. O con esta faca, motherfucker, soy el que la pone, también que la saca. Rap de verdad desde antes, como el miso huele en vaca, diciéndole ruido, haciéndolo en todos los latidos. Mis negros ganamos todos los partidos, esos guachos no van a bajo conmigo porque yo soy el verdadero atrevido, you know why. Mami chula sabe que te lo hago de verdad. Si no me voy por aquí, que estoy por allá. Estoy en la muralla, demasiada batalla para batallar en el rap y batallo con la vida, pero no me callo, siempre voy para arriba, haciendo de la mierda real, motherfucker, porque esto es lo que me da vida, es el hip hop. Nunca somos los mismos, cada rima que tiro es un himno, sé que los hipnotizo, que soy el petizo con más estilo, sé que los aniquilo, sé que si quiero les alquilo el estilo, se los devuelvo porque no me gustó, pero yo soy como gusto, se los tiro, para esta cámara que nunca se apagará, sé que yo te mando para ñagará, cada palabra te va a formar una catarata, This flow. But I gotta go back. Man. I don't even know what to say. I don't even know what to say. No sé que I don't know. I don't even have no tengo la palabras para hablar. I don't have words to say. Like this is just incredible, bro. This flow is ridiculous. The breath control is ridiculous. He's spinning for 2 minutes straight without without having to breathe in. It's just like, come on, dude. Come on, bro. Come on. Like, this is incredible. Wow.
Ajá, sé que yo te mando para Niagara, cada palabra te va a formar una catarata en la cabeza. Trueno se roba a la princesa como Mario Bros. Sé que yo lo tengo porque yo sí soy el boss. Si me pedís uno, te re uno, te da dos. Jaja, you know. Gang shit, you know what I'm saying. BBB ya en la casa, Dale, you know equipo. that shit. Pra, pra, Y así pra, nos despedimos de este man. programa, amigo. Muchas gracias por Gracias a haber ustedes venido por una este vez más, espacio. representando siempre. Hablar un poco de hip hop con gente que sabe hip hop para mí siempre es gratificante, amigo. Así que muchas gracias para todos. Gracias a vos, Pili. Bueno, nos despedimos. Va a estar la ganga representando mañana al Truenito. And the rest is pretty much just the interview. Well, that does it for this video. Again, I saw this on my homepage. I thought, hey, they're only 3 minutes long. Why not react to it? You know, I love Trueno. Every time I listen to him, I feel like I'm learning more and more about him. Just as a rapper, just how he likes to, you know, what he's comfortable with, what flow he's comfortable with, what flow he usually get into, what flow he usually catches him hit. I can't even talk. What flow he usually catches himself in. I like to see what flow he utilizes the most. I like to see, you know, the breath control. That's another thing that I like to look out for. Of course, the metaphors, the bars, the punchlines. And this pretty much checked all those boxes. This was a great display of just flow, breath control, mic presence especially. I thought his mic presence was really good. Yeah, he really showcased just the fundamentals of rap. That's what he really showcased in this freestyle. And I loved it. I loved every single second of it. I can't even talk. I loved every single second of it. I gotta like pronunciate every word. Anyway, I'm gonna go to bed. I'm gonna edit this video first, or maybe not. I might just edit it, or I might just upload it how it is. Yeah, that pretty much does it for today's video. Thank you guys for watching. Peace, love, positivity. Te amo. Cuídate. Ciao.